Con motivo de la celebración del Día Mundial del Medio Ambiente, el Centro de Naturaleza de Essa Bollal abrió el pasado domingo sus puertas para todos aquellos visitantes y curiosos que quisieron compartir una jornada dedicada íntegramente a la naturaleza. Sino con tierra, ¿vale? Con unos pinceles especiales que utilizaban ellos, con tierras de diferentes colores, ¿vale? Y es que desde las 11 hasta las 2 este centro de naturaleza acogió una jornada muy especial, donde se organizaron visitas a la exposición medioambiental sobre el término municipal de San Sebastián de los Reyes. Los allí presentes, además, pudieron ver la exposición arqueológica que posee el Centro de Naturaleza, así como disfrutar de un recorrido por la senda ecológica para identificar diversas especies de árboles o avistar las aves de la zona. Y hoy conmemoramos eso, el Día Mundial del Medio Ambiente, con una jornada de puertas abiertas en el Centro de Naturaleza, en nuestra magnífica joya que tenemos aquí en el perímetro de la dehesa Bollal, en el que los chavales y las chavalas de nuestro municipio han podido disfrutar de diferentes actividades, exposiciones, plantaciones de árboles, talleres de arqueología, talleres con pájaros. Un jilguero disfruta de su manjar favorito. Esta jornada de puertas abiertas, que como pueden observar atrajo a un buen puñado de ciudadanos, ha supuesto el colofón final a una semana de actividades en torno a este Día Mundial del Medio Ambiente. Lo que quiero es que cogéis ahora unos palos, los pintéis. Y es que San Sebastián de los Reyes ha demostrado su compromiso con el cuidado del planeta en unos actos que se espera sirvan para concienciar a la población sobre esta problemática tan vigente en nuestros días.